Yabo incini bidibe namakhwenkwe goduka mana bethu into ngazephuka manje into achieving. Yo hayi lo bhuti. Uyadlalisa ngale nciniba ke. Kwake kwadlala waphi kuphethe iyeza mfundisi silaweli lizawuchitheka manje uzenani babe inkunzi ke ndithi khwela inkunzi ngoba untoka. Hayi nomanzi zawasebenzisa ngo25 embize eziyi2 kwaze entathu. Yo. Sawuchela sikamadode la. Alilandekanga? Hayi kwabiyeke ngishiya amadolo lali fundo oyilanda lenciniba kodwa we udumbe ehlatshelwe kusentwa akawutshothi inciniba la John la. Afonini langa liyakunina ngokodwa ke udumo lihlatyelwe kusasa ndiyabopha. Sesiveni banga insimbi yesixhenxe. Mani bese emnyango. Hayi ndiyabe ndiyonje emnyango kusasa kodwa ke awutshothi inciniba liyashona ilanga. Fonini imincilise phezulu manje kodwa ndiyaqomba kuzawulunga kuyasekuseni ibhonyo ngokusile emnyango. Phopho lo. Edumo lakho mayidada ayabetha bonke sibona uDaliwonga awubetha unyuma idali. Yebo nxa ndivuka ndizikhaba nento engathi nothuku mani bayikhona engathi ngiyayibamba lenciniba ezandla. Usile leminye inciniba ngoku lapho liyeza manje uzamna ndibophelele ngoniphuma. Ndona indawo ebawulinyamana ke kona ndiyabomza ngiqibele ixesha. Yebona ngusho kwingoma yayithi waphuma umsobomvu yo wapha amakhwenkwe lapha hayi lenciniba leyapholiyeza ngoku Awuphumile umsobomvu ngoku uyaphuma lo mjojo lo kuyagoda uba besingamakhwenkwe ngesasiqala ubethana ngoku. Butshile ngosobusuku ubonga ukuthi uyinkabe endala kambe ndoyise ngoku. Hayi inciniba hayi ndiyacela. Hayi ndiyacela ikhona ndiva egazini lami naye. Anizoyiqubula kodwa masingabonani ngamehlo ukuthi kanti ndiyibone. Ewe ke xa ndiyibonela kude kodwa hayi mana nadola ukhuthuka ngoku hayi. Wenina amakhwenkwe ayagoduka ngoma zephuka into. Yebo mbuya yanto endiliqune ndaligangathi nangaphansi ndifaka into engazi undityabula ngoba noba ngihambi yomapilo nciniba bonini ingqondo yami iphambili. Zama ukubeka kule ndawo ndikuyo ngoku ngokwengqondo zilumkele into ezithetha ngomlomo wakho ngoba hey kukho izinto ezimameleyo ezinebanga. Xa ndifika phaa kusasa ndifika ndisithi iza kwenzeka manena yabe izawenzeka njani. Yebo zoyika into ezithetha ngomlomo wakho ngoba zizo zonke ziyenzeka kungoku ndithe ndifika nje ndabe ndisitsho ndithi amakhwenkwe ayabonana makubethwane bayileyo. Bonini andilahla leya indlela ndikhwela komhlaba hayi ke imincili yenyuka ngoku hayi kusile ngoba amakhwenkwe ayabonana ngoku ikhona into ezakwenzeka mama kuchiva into imithi qha. Liyapholeza abantu babethele. Hayi bona naqhinga lisetasini ngokulinye qha uba sibonene ngamehlo makube kwidumo elifumanekayo qha. Bonini mna nayo into endiyithilayo namhlanje ndithi ukuyibona kwami noba indawo nanzana. Kufuna kuvela into bapha nehagu ufuna uyazithathiwa bayazifuna kodwa ndibe ndiqomba mna yincini into endiyifuna. First priority might be the ostrich, but here and there we'll see pigs and we'll take them down. Yebo kwenele basiqabela umawo ngaphezulu safika kuthe thandi ayinyanga namhlanje zine zinenkunzi yazo. It's going to be one hell of a task. Namhlanje akasibona incini benye sibona uxudululo lwazo zininzi intona zithe zawuthi zawusibona sisibona sikude khange siqabele nanganto siqabele ngenyawo fonza thutha zimka zonke ndaqonda ngakubiza abanzima leningi. Hayi uyabonisa ke sinothi abukhala umuntu angamehlo emaze inciniba ngangqini. Yona inyamakazi siyifunayo siyibonile kodwa hey ngesantya zihamba ngazo zine fundini zinenkunzi yazo zimaze ezintathu kukho lento kuthiwa yimazi inciniba. Hayi zithi zasibona ndanga zathutha khange zifune noma nobukana nothini. Hayi mehlo phandle kanye libone kaloku noko ngoku akunawuvana. Hey konzama ususa la nto yakuqala sithoba umoya sibomba asizukwazi uqabela napha nalanto yobasimane sihambe sisima siqine. Into yozingela inciniba inomoya ophezulu uphinda umoya uhlala emaqatheni bomba tyhini nazo ziduka. Alubonakala ngoba inciniba zidukile emangweni ndabe ngiqondini uba zigowesithathu ngelaa hlobo zihamba ngalo ziqhela uzibona uba zithi ucuma zawuthi gqezi ngapha ufika zinaziya. Yebo ngudala ndihamba udala ndizingela kodwa ndikaze ndiyibone inyamakazi ebhadla ukugqitha imazi enciniba yabe ifike apha emangweni ifihle umzimba kuvela intamo lingathi lityholo inijonge kweyingapha ndizingela zingayibona inyamakazi nje ngoba ngoku sizikhanele sazincama sathi xa sikhweza sijonga ngaphezulu apha emangweni apha ekuqabeleni kommango awuvelanga umzimba kuvele laa ntloko ithe yimazi enciniba ijongile uba sibheka ngaphi zizoqala zithuthe ndibomba ingathi zabakhona ngxaka bazozifumana le nto ngoba le nto idolopha nyhani hayi nje indaba odlana. Yefoni ngelingeni kanti sigqitha kuzo aba nje basihleli ngaba nganeno zona zipha ngaphezulu siboma siwele apha into yokuqala siyisuse phambi kwethu ngoba icebo limbi silenzile. Ngozizama ukhawuleza siyofika kulaa ndawo esigqibela uzibona kusizibomba siqabele futhi manje sihambe silala sicimba zizokwa namatyholo. Sizazoza sehlekile sekuchula umango lo besidlala kulo ziyahamba nazo masiqhawule umhlaba sekukhawuleze saqhubeka
sizama ukukhawuleza sifike kodwa enhloko sibonakala zikho foni sihambe sichopha asibona ityholo engathi la nhloko ijonge phezulu. Uyabona into asekuzingeleni inzima kakhulu. Le nto uyifunayo ayikho ngeli xesha uyifuna ngalo. Lo ungayifuniyo nazi ngathi izazokubuza nempilo. Konyama zingayiboniyo ngaphandle kwalezi ifunayo ngoba zithe zawuqabela asiboni kwancinci nako uphi umango ngaphesheya nandawonina. Inoba zindawoni ke ngoku sidibane nexhwayo lapho kuyacaba udyakalashe akatyi nethambile uyalishiya. Umswane nedambu utya inyama kuphela. Yebona kawume ngamaxhwayelo odyakalashe ngoba seyifile le esiyifunayo thina siyifuna embize enegile elikhulu asiboni naphini. Ubuzakhumla kakuhle ngulo mango yayishiye kuwo lo. Ubuzakhumla kakuhle ngalamini ndandilapha ndizokhangela kwale nciniba yasehlula xa sekulo mango ngoba yathi qise inyuka ibaleka nathi ndatsho ke ndathi ndohlulo kwangoku kodwa ndizawubuya. Asiziboni ke ngoku sincamile kudala sijonge le mimanga akho nciniba naphi na. Ndiqonde kakuhle uba ngoku ngani ngendikhule iqulo ngoba kuzulungana foni khange ndazi. Ibona kwakulo mango sasishiye kuwo uqala sibaleka isibonela ngaphesheya ngokuthi sigqinga phantsi kwayo foni andiyaba ivele phi kodwa ithe gqinga apha ngentla ukuthi ingasijonga ngiyijonge kwelinye icala bomazenane ndiyawucela ka ukuthetha inyaniso nazo zizwe phakathi kwethu mandizama ukuphefumla. Yabona sidibene nazo segqinga phantsi kuzo sayidwamba kodwa ke uyijonga abantu phezulu khange sibone. Sidibene beshilo hayi ngayithethi hayi kanti ngayithethi ithule ndishilo manje ndiphike sokuthiwa inawufa hayi inqina iyakohlula kwathini yini kusasa kuvuka funa enje ikuku kusasa kuvuka. Hayi andinawo amazwi okucacisa lo umqondiso qha ndithi hayi aphele emqaleni ngoba ndiyazi uba ndingathi ndisiva njani. Can't get better than that. Just can't get better than that. Sithakele mfumbu kwenene bengitshilo manje mdala sathi anaphikiswa kudala ndiphikiswa kodwa ndiyithethile funa yenzeke. Yo kusasa kukho afo ndina ucinga ndacingana namadoda bendidibene nawo esithi iyafuneka le nciniba ayifumanekile mali yatyiwe lo nciniba masifumane nciniba bhuti Itheni yeza iyasichithakele okuhla ndinyuka bendidibene nabanye abafo apha ngezantsi into naye ke bebehamba ngendlela yabo yento edibene nesikolo sabo yiyo le nto ke ngokubona bengabonakali kodwa bayavakala mbani nabingulunje ulunje sithi ikhaya liseqonce besithi iyafuneka inciniba mayithini laa nto bebeyithetha hayi lumke le nto uyithetha ngomlumako ngoba izinto ziyenzeka. Into engandiyilindeleyo ngoba funa singasindwa intaka sibabini hayi phantsi yasehlula saba ngazama uyinyamezela inyuke unzima mayiphama phantsi kukho lo mfo woyika negazi. Engandiyilindele uba isinda kangaka le nto heyi ihlobo esinda ngayo le nkukhu ndiboma kodwa neligila likhulu bekufamba kunjalo mani heyi. Yabona iqabile ndivile kodwa elisoka liyandibhida uba lingoyika igazi empahleni liyazihlambela kunzima matroni. Ndifone andikazukwazi uvala umlomo hayi ndanditshilo ndathi bindinikile ithuba hayi udala ndithetha ndiphikiswa mani yho hayi nditshilo kona andihamba ndingayibeka njani kodwa ke ugqibela mna namhlanje alichithakele nje shiva imithi foni yho. Yabona kuyibona imozulu yasebhayi ivele ijike ngoba usowusithi kuphuma ilanga kuvele kunethe yeyona nto esinoyithetha xa sithetha kanene. I'm shocked But it happened. Owona mhlolo ubomvu ke nguloba ngoku eleke sihamba sidibane enciniba kufupha phambi kwethu. Njengoba nje leni ilele enciniba nje siyisemkhenkceni. Nazi ke ngapha ecam kwethu azibaleki kwanqwelo azibawoli kwantoni azibaleki nathi sesihamba ngenyawo sijonga nje ndibona uba ngoba sizifuna nzima into zibaleka nazi ke zinjalo enjalo ke into yomzingelo. Ngeli xesha into uyifuna ngalo ayileli xesha izawufika ngalo. Hayi makube zinothuku inyamakazi ziyayiva xa zizingelwa naxa zingakhathalelwa ngoba aziyazibomba zixole. Ziyazibomba zixolelwe ngoku simana lapha ngoku bese zifuna hey bungenazo yenzele ndibingenazo zayicinga. Wona imbi yona ukujonga imilenze naye iraka ingcondo foni kodwa wa ityebe injani. Nenxa seyisemkhenkceni ngoku ndiye ndiqonda uba make ndirobe ngaphansi uba inyama injani ndafumana bafoni imthubi inkukhu nyhani namanqathe enkukhu. Ungabi nani ke siyifaka emkhenkceni sihlala apha kuthiwa amane ungqambele ntoni hlala foni sithi ndide ndibe kanti ndihleli kwade kwajika ilanga. Oko ke sisenza ezinye izinto kwalapha phakathi zizinto esisabe sizibona bekuhambini kodwa ke ndaphele ndithutha ndihamba ndiyotya intliziyo nesibindi sayo khange sibe mnandi sona ndisesandixaka uba sinjani na kodwa intliziyo ibiphilile yona kakuhle. Aba ngandibophelela ndithutha inyama ndiyilayisha uthi lo mva awuzenandi unzima. Naso ke sichithakele mntanawo. Ntude nyiwe kodwa ihlobo endinwe ngale ngathi bendiyikhangela ndayifumana wena ndibulela udinwa ndiyifuna. Udyakalashe eyisala. Na utyamswana udyakalashe ushiya. Awubona ndawufika into yokuqala inhliziyo ngoba esesibini sesathamba kakhulu kodwa make ndihlawule udumo noJoel bakonani. Shokoze laku. Ayikho bona nje ndibuye ehlathini la nciniba ndiyifumene. Yo. Ayityeba
Hayi mtyeba ngemthubi fundi. Thixo sesifaka kudala egu. Kule veki zayo into lezipho. Ke lokubleze. Nayo indaba ke sisike manje. Ndiye sendifikile kodwa ke ngiqala ngezinyama zangaphakathi mina kanisitsha. Ndiqala kwezanhliziyo ufike futhi inhliziyo imthubi ngiqonde ukuthi hayi uzawulunga. Amadoda elala atsho ke lihlabela udumo olushoyo ba fondini khawuzama indlela ubufike masingafumani udala. Kuzafuna ndibeke imilenze ke ngondiyazi ba yona iyagoduka. Enye inyama ke ngizama uyibonela uba mandenze njani. Kodwa ke umkhenkcuzele ngoku andihamba nizawuza njani ungafuna ndihlengahlengise kodwa khona apho ndiyaphinda ndithi uboyile umngeni oyithetha ngomlomo ngoba ndimbombozela abantu aziba ndawuya nini ekhaya na kodwa ngavela ithamsanqa kusasa uba make ndithoba apha ndiye ekhaya bonini wenzekile mani ithamsanqa loba mandikwazi ukubheka ekhaya kusasa nje kodwa ke ndizawubophelela ndiyofika ekhaya la madoda bebephe ekhaya agqibile kuzafuneka ndiphinde ndibathathe ndiwabeka kulaa ndawo yabo ndisehlukane ke ngoku kakuhle kodwa ke asendifikile ekhaya masendiphathe le nyama encinci uba ngoba ndinonto ethi ndizawehla ngomgqibelo okanye ngolesihlanu uthuna kwelanga kodwa ke masendithutha ngoku hayi ndithi ndisathutha apha ungena umyalezo uba mna ndinaxesha likanomathotholo kodwa kuthiwa heyi amadolo aphezulu aberhina ndazi yintoni awuyimameli ke neredio wena kuthiwa kunzima emakhanda iqhankqalaza indlela macalonke yazi noba uyawuwela njani na suku besendilimisela ndithi ngoku ke ngoku into endiyicingayo xa sendisendilapha edolophini masendithenga imithombo ndiyazi ke ngokuba ndizasendiyoyibeka ekhaya ingqengqe xa ndixakwe ke ngoyile nto ithethwayo uba njengoba ndingamameli nomathotholo hayi andikwazi ukumamela thiwa ndifuna uxoxa apho ndithuthe ndiyofika kwelirhini ndibe ndibona uba akukho nto ndiyibonayo mani apha kodwa ke ndihambe kabuhlungu kancinci Bonile le nto ibibabaza ndikayibona berhini kodwa ke bendinalo ixhala ndihambe kakubi mani kukho yonke le nto ithuthwayo enkulu ndingayazi uba yintoni le nto engagqitywayo uthutha madoda kugcwale le ndawo isuka kuyo akupheli nawo le ndawo ithathwa kuyo kodwa ke sendisondele ekhaya into endiyifunayo imithombo apha edolophini uba ke iinyosi ngoku zihambile akusabonakala inyosi xa kusela ibhokisi ndinento ke ethi ke bekufama ngondikhabele ezimpondweni ndingabe ndiphozisa amaseko ndenelisekile sihambile akongxaki ke mandithenge nje le mithombo apha edolophini engqusho abona bengqusho edolophini bendibalisa le mbini kodwa amagosa apha ngaphesheya awavala ngabiyile fundi kangengekho ziyafika ufika kandithanda ufika hayi nobe zokhala ezibhodle zeqhelile foni hayi ndinqini kwanele ngoku ngifuna ucace gca uba le nto ndiyithathele ngqalelo kodwa ke ndinawo amazwi endiqoma ndizawaphosa wena ngolaa suku ndawuhlukana ke nale mithombo ikhona ngoku mani ke into oyibeka ekhaya ndiyazi uba ihleli ingqengqephe ekhaya ukhona umfuziselo wento yoba le nto ndiyithathele ngqalelo sibone ke ngoku emveni kwalo nto kodwa ke ndinawo amazwi endiqoma ndiyanqwena uwaphosa emveni kwayo yonke le nto uba inkolo kaloku xa uyenza fanele uba kubekho imiqondiso emveni koba wenzile zonke izinto bekuthiwa zenze sibone ke ngokuba ayizusengeleka phantsi nale nkolo na okanye izawuthini kodwa ndiqinisekile ibinalo ithunga sozisengeleke phantsi mandithuthe ndiye elalini kuphela yani ke kandifika uphele bese ndihlabela olu dumbelo ngaphezulu baye bebethe mayize le nciniba bafuna ukhe bayive yifumene la nciniba phela yibone ndike ndalivela tohlala hlekelo lo duma apha ngonansika uJohn nantsi apha ngemva ininzi uphela kazazi zonke izinto ngoba bengenamnxeba lonke eli xesha ngofuna ndimnike umfanekiso ocacecake ngoba kutheni sekwimithombo nobheka phaa sabizelwa belungu amazozithatha balahleka besiza bangade bafike ndathi ke ndabona ukuba ndatsho kuzo uba kubekho umuntu ovuke nephupha akho ngxaki sizawuyenza ke ngoku loo nto yani ke ngolwesibini umakhulu wavuka nayo kwinto etshoyo uba ebebona umntu kwathini engena apha ngasentla phuphi kakubi sis nathi kuvulekela gate phaa phezulu zinkomo kusekungena umntu uphurukuthu afuna uphuma apha eyadini yeranabe ndilale tu ke kunyanzelekile uba mandimnike yonke le nto eyenzekileyo ude ndizofika ngoku uba bebebiziwe abelungu balahleka yena ebengekayivi loo nto ndibona kuba ndiyingxele bekufanele ndiyenze njengamntu ebekhe wathetha kuba kukho amandwendwe afikayo ndimbeke ke ngoku ayazi naye uba usisithatheni bakwenzeka ntoni angabonise kungqengqa imithombo ndimxelele ke nento yoba bekwenzeke njani ze ndiqonde uba mandiphele ndiyenza yena bengayazi ngoba besingakhange sidibane ke sasigqibelene nobhele ngoko besingekhange siphinde sidibane kodwa ke xa ndimnika umfane ndisithi ke ngole mithombo ndiyithengileyo ndenza loo nto leyo ya ewe ulala avuke nento ezawuthi nani ke ngoku ibe nomntawayo ya ibe namandla oyenza ya abe kuJola sefikile naye ndikamnika ingxelo epheleleyo kodwa kabe sithi liphigile ufuna ulibona Ndiza hloko nkomo imcigila lodwa
ngaphandle kweligila-ke imithi yomayikhabe ingqengqapha kucaca ibikhona kodwa kuyakhala ujola ukwayimani. Wavimbe mfondini. Ngimzondile lapho. Ukwayimani? Sophinda Phoenix. Ngoba kaloku ukuthi ujola kasinento thina siyamoya kodwa yena usikhabe lapha xa enayo. Ngiyabhekela phasi ngokuyena uyazitshela ngoxexeme kahle. Ebenawo amanzi amdala? Benawo. Bengasasimnyama. Yini ukwayimani? Wona ikoshashe sibesela phela eJovani. Yimododa. Khanga kubiza. Yabona ngeli hlobo ujola aqhankqalaza ngale ngangathi uyadlala uzayibona uzawubona umqondiso sosazaphinda afumane into ukwayimani. Kumleni. Siyanincasa nembani incineba ndayazi. Kodwa hayi ngizancama phela ixesha likho. Ime kahle nanga namanzi amdala. Awutshoni langa. Evon benento endifuna ngasentla kwangoku ndingakwazi nokuzola apha ekhaya mandifike ndijike ndihambe. Bonini, hayi ke emveni koko ke ndiyaqonda uba ukwayimani ngathi uzelelwe inje endlini ngoba ke nguye ozenzileyo bendingekho mna kandiyazi uba ngayenza loo nto leyo kuJola. uJola ke ngoku umile eqhaya endla ukuthi ukwayimani akafuni nombona akafuni nabadibane nento enathi phakathi. Cacile ke ibinyama yonke into edibene nathi ukwayimani akazukwazi uyifumana kandiyazi kubuza uvela njani kodwa ke icebo lona lizawuzaka kodwa ngoku nandinyukile ndinxamile mani. Bawela nje. Awuthi ungxamile. Ndinxamile. Ayisoke. Owalahlekanga no. Salizama. kuzo zonke izinto ukwayimani benozenza kuxabana noJola ngolhlobo ngoba ke andizuthi baxabene kodwa ke foni akuphinde kudityanwe ngokuba kaloku umvimbile uzawuvaka izembe lololiwe ngeli hlobo ayithetha ngalo uyithetha kancinci ngathi uyadlala uzawubona ndixakile ukuba ndizayisombulula njani. Akumandi kuJola nje bandileqa nje ngokuthi yena uzawutya ngemaki mandihambe. Umbekele. Yo. Tya ngemaki. Awulunga kodwa. Efona kuzungalungi mani mandikhabe ndinyuke imimango ndiwele imilambe namagama ngoba ndixakekile kancinci ngaba ngasendla ndiyafuneka kodwa kusafuneka notywala bembili. Fondini, bendingumntu obethethile ndamisa ngokufuna ndiyaba mandicuthe le nto izawutyiwa ngala madoda ngalamini kuba ke andiyicuthanga izawundongamela xa sekufuneka ndiyenze yonke ngolaa suku lunye ndibe ndizazi bafuneka ndigodukile ngoba ndikhabe ndikhangela izinto ezikhangelekayo ndibone ke kodwa mani ndiyakucabula uthenga utywala into endingayityiyo. Evo kunzima mani kodwa ke ndizawude ndithini bese nditshile uba ndizawuyenza udumo xa sowuhlabele funeka ulilandele kodwa ke iminyaka 2-3 ndizawuduba amanzi amdaka ngondidiniwe yile nto xa ndizawusila ndizayimisela apha ekhaya uba mna ndizuthenga tywala ndizawuphawula nje inyosi ehlathini ndifake ndinike amadoda elala. Ndizabe sendiqala phezu kwento endiyazi ibikhona no utywala kwembiza buninzi angafuneki kude kucaba fundini kwakucaba zindwane. Kodwa ke ndizawucenga. Akho ndizawucenga mani ndizade ndiboyisa uba ndimane ndibuthatha kanti nethuba kodwa ke ndiqonde mandicela ubuthongo ngenyama yakho etyebileyo kodwa woye kuvela into ndiqonda uba le nyama ndiyigqibile uba ke foni ibiphilile mani ze ndicela ubuthongo xa ndivelelwe yinto ebandikuba hayi ke ndihambe ndiyogwetha xa ndiyokodwa ndidibana nalo mfuthi hayi ndiyakurhanela kodwa ndiqomba asindim mani kodwa no. Kodwa ye wathetha into lo mfe ndiqomba yile nto ndiyithetha qho awunawuhlala funeka ubambe noba ubambe phi mani. Emakhasini. Phi? Phaya emakhasini onxibelelwano. Dina wondithini pha? Ndikubone pha ubethaza nonweni zancakho pha. Akukhawuleze kucaka uba nayo wela imilambe namagama xa egoduka kodwa uthi uze ngokuxakeka ngapha ndithi sonke siyibambile yibamba. Sengesikolo kwethu. Hayi baba kowuthini sonke silapha kodwa. Ndikholiwe mani ndithetha ngolo mfu lo mfu akanawuhlala ndithi yabona nami ndikholwa ngabantu abanjalo uba uphila nam unyani abaphakathi naphakathi uzayiqonda uba lo mntu ungcabalazile akho nto angayiphethanga ngapha nangapha naku kusekhaya ngendihlala ekhaya nenza i-content kutheni ndingahlali zezo meko ezo fumanise uba ifana nento yento ngenyani esisokolisayo kodwa ekugqibeleni ndizawude ndigqibelise naye laa mfu uzawuhamba sigqibe esasikolo agqithele kuloo nto leyo mhlawumbi angangagqithilanga mangathini kodwa amahla ndenyuka wona akhona funeka qha ibe ngathi ngokwekhona wekho ngoba ke yifoni xa sinokukhala songoyika wonke umntu elizweni. Zona zipheli ingxaki kodwa ke foni zifuna abantu nantsi into ngenyaniso ndiyizama. Into endinoyithetha ndithi ne akuncedi ugcisa ngefele into ngenyaniso ndinazo izinto endisandayithengela zona ezidibene nokudidiyelwa kwazo kodwa ukuba ayenzekanga kakuhle le nto izabe ininzi into endiyichithe apha kodwa ukuba iyenzeka akuzubakho ngxaki ndizawusebenza ngayo ndibone uba ke ndiyaphumela okanye andiphumeli kodwa nalapho ndiyafuna ukwenza yonke into kwento ngenyaniso ndiyibone. Ayivoni nemveni ngoba kufela ncine basesayizama into ngenyaniso akhange kulunga. Ndiyizamile ngezinto ezintsha akhange kuhambe kakuhle bendizenzile ngoba esekuzingile emveni ngoba sezingele akhange kwenzeke into ngehlobo sebesinqwena ngalo kodwa ke kungoku nje ndinalo ufifi lwento endiqomba mandibheke phambili nayo ndiyenze kodwa ke loo nto ithi no xa kuqabele inciniba bendingumuntu obekade ibekele icaleni le nto yoba
sizawuyenza njani ngezinto zonke ezibhaliweyo nezinto sizinxibayo. Umnqweno kukwenza isithethe, hayi isiko elithi ke eleke uqabela into ebinzima kubekho into ebonala. Kodwa ke loo nto leyo masilinde bazawuphuma emveni kwembiza. Funeka ndiyazi ke ngoba emva kwembiza nditsho ndithi nantsi into cofa apha, hamba mbokutsho uba mna ndiyasifuna, nditsho phana uba zizawube kanti ziyakhululeka zonke ngomhla othile. Le nto ndithi ke noko xa kwenzeka into eqatyelisiweyo enzima funeka lingapholi iyeza ngoku isanda kwenzeka. Ndifuna uyenza ngolu hlobo ndenelisekile zizikipa ndenesilikwe sezizithwala entloko mani khabe ndigqiba kwelo. Ezinye izinto ebezikhona akhange ndenele ncam ndade ndaqonda andifuni ube ndikhuphe izinto endizaziyo uba azikazi uba zizo. Zizinto ke zizawuphuma emveni kwexesha. Uzawuthi xa sekungenile ke ngoku umuntu ethe hayi ndiyasifuna. Ndiqale ke ngoku ndithi yabona ke ngoku khanindikeni eli xeshana, emveni kweli xeshana ndizazibe sendiqala ke ngoku uzikhupha ngale mini zibe kanti zonke ziyenzeka ngolo hlobo. Okukodwa ke ngoku into endibawula uyenza eleke kuqabela into ebikhe yasokolisa enzima. Kukhona ke ngoku into ezawuvela kodwa amanzi amdaka wona sesilawa nawaveza. Okwangoku uba ukazibophelele ufike apha uyabomba noko indlela yaphi nje zinje izithethe zalapha kugqityeliswa qho noba ugqibelise nini kodwa isithethe zalapha kugqibelisa. Kodwa yokangaka ubusayikhumbula laa nto yayithethwa nguBhele esithi wahlatyelwa le nto. Ngoku ndibuze uba mna njengoba ndihlala apha ndisithi indoda lapho kwabalele ubhuti lo ulixhego ngoku nini phi umbuzo wam unjawuthi enyusweni nyani ubhuti lo kalaxhe mbhuti uyintoni khalapha amadoda ke ngoku akanajana